Мызқәак раԥхьа Тҟәарчал ақалақь ауааԥсыра аӡы апроблема иахҟьаны ауадаҩрақәа ирықәшәеит. Аӡы ржәтәыс рхы иадырхәо аӡиас Ӷьаџьыра ахы ахьыҵнахуаз абахә аҿы аҩрны иҭаҳаит. Уи иахҟьеит мчыбжьык иназынаԥшуа аӡазы иҟаз аиԥҟьарақәа. Тҟәарчала аӡы ржәтәы ахьынтә ироуа аҭыԥ аҟны аӡымҩангага цәаҳәа агәам ҭаҳаны иашәаҳаит. Абригадақәа ықәгылан, хымш раара аус руан, напыла иҭыдрыцқьаауан шә-метрак иреиҳаны. Уи аамышьҭахь иара ахаҳә ҭамларц азыҳәан аконструкциақәа ҿыц иӡбаны иқәыргылан, уажәазыҳәан иара апроблема ҽеишәа иҟоуп. Аӡымҩангага цәаҳәақәа ирҭалаз агәам анҭырга анаҩс, аӡиас аҽарыцқьаанӡа аӡы ужәыртә иҟамызт. Убри азы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи ақалақь анапхгареи ацхыраара ҟарҵеит ауаа аӡы ржәтәла реиқәыршәаразы. Тҟәарчал ақалақь ауааԥсыра аӡы ржәтәыс рхы иадырхәо аӡиас Ӷьаџьыр ауп. Ҳара ҳааины ҳахьыҟоу аҭыԥ аӡиас Ӷьаџьыр аӡымҩангага цәаҳәа иахьҭало аҭыԥ аҟны ауп. Аамҭақәак рнаҩс ари аҭыԥ аҟны имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Иазгәаҭатәуп, аинвестициа апрограмма ҳәа ақәа ирҭагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шазгәаҭоу Тҟәарчалтәи аӡеизгарҭаҿы. Аха дара рылагаразы ҿыцны иҟаҵатәуп уахь ухазгало шә-километрак инарыцны автомашьынамҩа. Излажәбо ала, аҭыԥ ахьыҳараку иахҟьаны амҩа аиҭашьақәыргылара ауадаҩрақәа ацуп. Џьара-џьара адгьыл ҳәазоит, даҽаџьара абахәқәа атехника рывсыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟам. Уажәы ари абранӡа метрак аҟынӡа иагәылалан абри иаҿыхзар абас, нас амашьынақәа хькьысӡом абри апотолок ааҳәаны, акорзина ҳәа узцу абри иаҵамкьысырц азыҳәан абри аҿырбгатәуп аԥхьа. Нас абра амашьынақәа иасуа, абри иаламкьысуа, абри иаԥырхагам. Ари аҭыԥ ибзиан издыруа ауааԥсыра ракәзар ирҳәоит, 35 шықәса ишреиҳау амҩа аҟаҵара аҭахны иҟоуижьҭеи. Уажәы амҩа ҳәаақәа дырҭбаауеит, аусурақәа рыбжеиҳарак нагӡоуп. Иҷыдоу атехника ахархәара иабзоураны, иааидкыланы Тҟәарчалтәи аӡеизгарҭеи аӡеихшарҭеи рҟны имҩаԥгатәу аусурақәа ирықәхарџьхоит 16 миллион мааҭ инарыцны. Аусурақәа зегь рынагӡара азгәаҭоуп мызкы иалагӡан. Асма Чакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.